Pepsi Max Deild kvenna í gær eftir sigur á Stjörnunni í Garðabæ. Valur komst yfir strax á 8. mínútu leiksins þegar Hlín Eiríksdóttir skoraði flott mark. Fleiri mörk voru ekki skoruð í fyrri hálfleik. Valur bætti tveimur mörkum við í síðari hálfleik. Elín Metta Jensen skoraði á 67. mínútu og tvöfaldaði forystu gestanna. Elín Metta nú markahæst í deildinni með 12 mörk ásamt bæði Svindísi Jane og Berglindi Björgu hjá Breiðablíki. Það var síðan mist Edvardsdóttir sem að skoraði þriðja og síðasta mark Vals á 82. mínútu eftir frábæran undirbúning frá Hlín Eiríks út á hægri væng og lauknum lauk með 0-3 sigri Vals. Fá áttust við í Laugardalnum í gærkvöldi. Andrea Mist Pálsdóttir kom FA yfir á 11. mínútu beint úr hornspyrnu. Vandræði Þróttar héldu áfram í föstum leikatriðum og varð Jelena Gundutsits fyrir því Ólán að skora sjálfsmark á 17. mínútu, 2-0 fyrir FA í hálfleik. En karakter Þróttar í síðari hálfleik skilaði liðinu jafntefli. Morgan Goff minkaði muninn á 58. mínútu og það var síðan Mari Vignola sem jafnaði metin á 64. mínútu og þar við satt. Þróttur í 8. sæti með 12 stig en FH í 7. sæti með 13 stig. Þeir tóku á móti Selfoss í Pepsi Max deild kvenna í dag. Hólfríður Magnúsdóttir kom gestunum í forystu strax á 12. mínútu. Hún tvöfaldaði svo forystuna aðeins 8 mínútum síðar. Selfoss gott sem gerði út leikinn undir lok fyrri hálfleiks þegar Tiffany McCarthy skoraði þriðja mark gestanna og staðan var 3-0 í hálfleik. Klara Sigurðardóttir skoraði fjórða mark Selfyssinga á 5. mínútu síðari hálfleiks og hún Friður fullkomnaði svo þrennuna þegar hún skoraði 5. mark liðsins. Leiknum lauk með stórsigri Selfoss 5-0. Í upphafi síðari hálfleiks Bryndís Arna Níelsdóttir með markið hennar 10. mark í sumar. Það tók gestina aðeins 10 mínútur að komast í forystu, Þórdís Elva Ágústóttir með skot utan teiks sem hafnaði netinu. Karolína Maxone sem skoraði fyrsta mark IBV var aftur á ferðinni þegar hún jafnaði leikinn en það reyndist vera síðasta mark leiksins sem lauk með jafntefli 2-2 á Háslagsvelli. Og hann varð aldrei spennandi leikurinn á Akureyri þar sem að Þór Káa tók á móti Breiðablík. Staðan var 4-0 í hálfleik. Aglamari Albertsdóttir var með 2 mörk fyrir Blikana, hún nú komin með 11 mörk í deildinni. Og Sveindís Jane skoraði lokamark fyrir hálfleiks en hún skoraði einnig lokamark leiksins þegar hún skoraði 7. mark Blikana og Sveindís nú orðin einn markahæsti leikmaður deildarinnar með 12 mörk líkt og fyrrum liðsfélaga hennar Berglind Björg Þorvaldsdóttir en Breiðablík vann leikinn 7-0.